Ана. Давлет. Бізді снимает. Автозаки нас везут. Давлетова. Автобус келді бізге. А? А не, бізге автобус келді. Бізге автобус келді. Бізге автобус келді. Тихо, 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 тихо. Қаншама автобус келді? Мә, саған, мә, саған қаншама экстремист деп саналама бізді? Қаншама масқара, не болып атырмыз? Масқара жүгіріп атыр. Қараңыздар, қараңыздар. Қараңыздар, қараңыздар. Сколько? Сколько людей, сколько машин приехало за нас? Аня, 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 Аня!